Hiyo kwa simu ngatongea. Na huyo Bay ko mzee, bay ko. Abantu bange bano ni bana abamubulira. So tuli kwesima kwa president mwana ndio kwa la unene wewe. Bene Mungu alibariki. Ngoye nakutangira. Ningakoye nakutangira nze bintu bya. Nakatanza nakwanga Jessica nakatanza mbaire nakatunza chendi nacho wacha mwana wange bali muyavulu kukiroga mukandage yamukobati kono nengoye mali kulembya amaze witingazira bo najira kuno nangoye ngamwita Namusagali kisaike Nabiramu. Nige kauda. Kubola mwina yemerera ole. Oli muganda wa mugenzi. Akale kale katali kuboneka kale. Oli muganda. Bingano boy. yani bana mzalo ibiri bubiri kandi yakaiza ku mangu myezi 3 yakaiza ku ono Kale. Kale. Namutemye yakula mu igumba paka yalese obwa bukozikozi wano mudoko oli yalese ogemerere sawa bwe kutunga yamutemye ko inyuma ni yamutema ne jambia abule kato msalamu mutemi wa bikado mwana benjaye yamutemye jambia ndala ti amwiza ku yindi so obulumi bunene kubanga abakazi tukuminkiriza bingi ayo omusaadde engeri gyoyita mukazi wo gwe wabayiza mu bulungi kalina otuuka okumuyita kimbiziiza n'amaziga era ndiwulira enaku nene kingemyeku Nabanga zena chimpa identity zena bati yawo bakubana zena chantuka ni bamani ako zichicha ya yeso mwana amwene yaira
Yandilese omwana gamwine yamala gamusibira wabata musinye yandilese yakolola aba yandi mukobya atikonda maka gange yamala gakolola mukolo yandisenga bwe yampise Wale wota mwenda wota mwenda kulanga ya alekenga wabuleka kira kubakuka bakuka yena sana na mwino yena sana mwafwe era bamuleta ngo sabana batwese mwana baba mugemi baba itabaite wekinoti wire nafuna akasimu nti mutabanewo ayise omukazi ni mwene yetuze twagira okusampa okutuuka ku siini twagaine mulambo gwa mukazi n'abataka nga bakungaine kyatukuba enchukwe nga n'ekyokwogera tukizira wenaawo bakubira polisi ye Butansi osi yatuuka osi yakubira Kamuli police station era batuuka ku saawa dabaire nga ina kitundu baja n'omuntu abatuuze olw'obusungu polisi olwaviirewo enumba baditaako omuliro ebigogo babitematema mu butuufu ng'ani oba niwe kikumala kikukuba enchukwe omwana oyo abaire tabaire mwana mulungi kubanga abaine obulwaire bwa mirundi ebiri abaine obusungu n'okwemulugunya bwe yali ng'asoma amagezi tigaalimu yalekera okusoma songa ye mulugunya kubaina abasoma lwaki tutole sente netuwabaine mene nitamuwa ekyokubiri wasunguwala niwo omukoba kwegamba tawuliriza so obona obubaire obuzibu oba omulenzi we ngira bakuseka majja erosigano era twayagenda omulambo nga guli mu ddiiro omukazi nga musaze kwenkoto aye baba bamuzaala n'omutyami wange gubeta Pastor Bukusuba Robert kale twabaawo era twatwala obuvunaanyizibwa nga abakulembeze ni munange twegata chairman bakuseka majja twakubira LC edisigairewo twakubira OC Butansi yatuuka mu kaseera ako era polisi ya Kamuli yaida yagana omulambo era nga guli munumba babeede omulambo baja nagwo bebajiira nagwo paka n'olwaleero mulenzi akaliboneka tutwidi gaali era ndaganibwa wano mu maka ga mutuuze wange nga twidi omukubagizaku ekyabairewo aye nga yena tiyabeerewo yatwagainewo nga ife twatuuseira agati ya saawa 2 na kitundu yatuukire Lwaido sawa ungandala banku isimu bakoba ati situla ngakubire mwanile kwakwile kitu ngakubire ati amutemi kodo kata kukula yoko musadali mutemanze timuidi taidanga kuwanga yakamana emyezi ebiri ndibulyo bule lwalero nti yafumbirwa yo dese omuko gwemba irendidi oyo yanoga yamuzala mu abaana ababi nala berere bintu kutubandika yi byempulira ngo buli ku radio bintu seko wetu biwulira nga bulira musada yisimu kazi yise musada nga biwulira nga bulira akintu bintu ekyo omusada osalaku omukazi we obulago olwekyo nkivumiranga omukulembeze ate ng'omutyami wa Uganda nkivumirira aye kino ekiriwo olwaleero ndowooza nti kiri kyakwega eri buli muntu yena yena erifu abasaada n'abakazi mwe abakazi omuntu wakanga ati nvuira muvuire ensonga eyindi erimu abasaada omuntu oba mukooyere yalamuleka aje akole ki aje waiba atyame kuba iwe batomwenda eba yamwenda ate wairebe ezira mwenda omuntu yaba mugaso kunsikuni kikola kino nga nze omukulembeze nkivumirira nti kikola kibino kikola kya bunafuusi ino aye era mu byona iwe omaze okuyita mwino buti olina emirembe nkakasanga n'omwami ono yena waali azira mirembe ate era taida kuba najjo Kamuli ero tuliwulira obutabanko maka butabwike abakazi balisala abasaada bali basala ku solido kale buti abasaada bona bali kusala bulago so ebikolwa nge banange bibi tubivumira nga ife abakulembeze kiba kibino tulikiwula Kamuli aye kaife nga abeeruuka eyo twena kitukola bo bino ngaba basanufunge